Зябко Станіслаў, вучань восьмага класа Малаўцюкоўскай сярэдняй школы. Як Базыль у паходзе канаў. Максім Багдановіч. Як Базыль у паходзе канаў, усю старонку сваю ўспамінаў. Вы прашчайце, прашчайце, шнуры, вы прашчайце, негараныя, мне па вас ужо болей не гараць, буйным збожжам на зары не засяваць, не пабачу я цябе, цёмны луг, поле чыстае, раздольнае. Мне па вас ужо ніколі не хадзіць, мне зялёнай травы не касіць. Расстаюся я з табой, шчыры бор, пушча цёмная, драмучая. Мне твой шум ужо болей не чуваць, мне высокіх сосон не рубаць. Ах, прашчай ты, сямейка моя, вы прашчайце, таварышы. Ужо не прыйдзецца да сэрца туліць, пасядзець, пажартаваць, пагаманіць. Гэй, чалом табе, чалом, Беларусь, уся староначка бяздольная. Не забыў твой сын свой маці, яму за цябе ў зямлі ляжаці. Як Базыль у паходзе канаў, усю старонку сваю вспоминаў.